estaremos haciendo una torta, un bizcocho, pastel, como le digan en su país. Y lo vamos a hacer sin escuchar, sin ver y sin poder hablar. Así que vamos a ver cómo nos sale esto porque yo no voy a poder escuchar, Rianely no va a poder ver y Melanie no va a poder hablar. Así que vamos a empezar a ver cómo nos queda esta torta. Voy a poner música. De ingredientes tenemos aquí la harina del pastel, frosting, y esto arriba tiene chispita. Otra chispita. Ajá, aquí Rianely tiene el huevo, el bolsito para hacer la mezcla con el batidor que lo vamos a hacer manual. El Aceite y agua. Y el agua. Y este moldecito para hacer la mezcla, para meterla en el horno. Así que estamos listas. Sí. Empecemos. Voy a poner música. Bueno, ya puse la música. Melanie ya tiene el tape en la boca. Rianely ya se tapó los ojos. Ah, también tenemos un poquito de baking powder. Vamos a ver cómo nos queda esto. Así que empecemos por echar la harina, Rianely. La harina acá. Ahí. Vamos a abrirlo. Ábrelo. Ya, así. Rianely, a lo que abres la caja. Está bien duro. Ok. Guarda esto. Y ahí, mamá, ábremelo. Que lo abra. Vamos a usar los dientes. ¿Ya? Vamos a empezar echando la harina que tiene chispitas. Tiene chispitas. Aquí. Por acá se abre. Digo, está abierto, pero en el bowl. Ahí. Echa. Uy, se está ramando. Ya. Me cayó encima. ¿Y el otro? Dame. ¿Qué? El paquete. Ahora el próximo paso es, yo no sé, ¿será echarle el huevo o echarle el agua? Aceite. ¿Se le echa aceite? ¿Echarle aceite? ¡Échale aceite! Okay. Pero no me grites. Era mucho, espérate. ¿Y la caja? Ponla por acá. Dice un tercio de aceite. ¿Cuánto es un tercio? ¿Será así? Ay, sí, ya no me ve. Eso mismo, échaselo. Ay. Échaselo tú. Ay. ¡Ya! ¡Ya! No pongo. Y Ana, menear. un vaso de agua. Y Agua. Ah. ¿Dónde está? ahí. Me dicen ya. Es una taza de agua. Estoy echando todo. ¿Ya? ¿Ya? Yo no sé. Falta un poquito ya. Échale más. Ya, menea. Y dice que son 3 huevos. Faltan 2 más. Búscate 2 más. Y después meneo. A ver, ya. Aquí. Menea, ven mediando. Suavecito. Se siente Oh my bien God. asqueroso. Asqueroso se ve esto. Menea. Con las manos. ¿Qué? Menealo. Menealo. Y los huevos. Los huevos. Échalo huevo. A ver. Échalo. ¡Oh my gosh! ¡Qué asco! Agarren esto. ¡Qué asco! Listo. Ya lo pongo. Dame. Ah, dame. ¿Lo echo? Echa los huevos. Ya voy.
veces le vas a dar al huevo? ¿Así? Sí, son 3. 3. Ahí. ¿Sí? What? ¡Ay, qué asco! Es que va a ser... No. Quiero ver cómo está. Uy, yo creo que ahí se fueron las cáscaras. ¿Qué? Bueno, va a ser más original. Míralo. ¿Luego rápido? ¿Y esto cuando se le echa? ¿Qué cosa? ¿Qué cosa? ¿Qué cosa? Echamos ahora. Todavía esto no va, esto es para cuando ya esté listo. Sigue. No quedó mal. Y a las... Ah, no, le echamos el aceite. Esto, pero ¿cómo se le echa esto? No, yo no duele. ¿Qué tiene? Déjame ver. Ya me duele el brazo. No, dice que no lleva esto. Esto no se lo vamos a echar. ¿Qué cosa? Esto no. No, yo puedo, ¿no? Ok. Yo creo que necesita más harina. Ah, sí, sí. Más ¡Ay, qué harina. asco! ¡Se siente esto! Más harina. Ah, Déjalo. Uy, qué ¿Dónde está? pregoste. Aquí, aquí. ah. Échale. Mucha harina. ¡Está tirándolo! ¿Ya? Venéalo. Oh my god. ¿Qué? ¿Qué? No, ¿Que te lo va a echar de crema? ¿Qué? ¿Qué dice? ¿Qué es eso? Que ella dice No sé. que quiere meter las manos. Sí. ¡Ahí! No, eso lo vamos a comer. Yo pensé que me estaba diciendo que quieres echártelo de crema. Dale ahí para que salga lo que tenga adentro. Ahora sí, menéalo. ¿Qué? What? ¿Qué dice? Que meta la mano. ¿Qué? Ella dice. Que meta la mano. ¿Qué? Con las manos. No, solo vamos a comer. ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué ella dice? No entiendo. Ya, mi mamá me está preguntando. Sí. ¿Qué tú quieres? No, eso no. Esto no se echa ahora, ni ahorita. Sigue, bate, que bate. La batidora. Bueno, ¿Ya? tiene muchas chispitas de colores. Yo quiero ver. ¿Qué? Yo quiero ver. Que meta la cabeza. Los ojos. Ahí dentro. Los ojos de ella. Ahí. No entiendo. Se está mamando. Uy. No, no lo eches. Qué asco. No entiendo, Melanie. ¿Qué dice? Los ojos. Los ojos de ella. Quiero ver. Que te vas a meter. No, yo quiero ver. No entiendo. Yo Tú. quiero esto. Yo quiero ver. Yo quiero. ¡Ay, no! Ella. Los ojos. Yo Mm. quiero ver. Que ella quiere ver.
ver. No puede ver porque esto Exacto. es sin ver, sin hablar, sin oír. ¿Ahora qué hago? Dime qué hago. ¿Qué? ¿Qué haces? ¿Qué ¿Qué hace? hago ahora? ¿Qué? ¿Qué hago? ¿Qué? ¿Que quiere huevo? ¡Ay, no! Tienes que echarle eso. Échale uno. ¿Qué es eso? ¡Ah, no! ¡No! ¡Sácalo! ¡Sácalo! Yo me quiero. Ya si nos estancamos con una cáscara ya sabemos lo que fue. Bueno, vamos a menearla. Vamos a ver cómo nos queda esto. ¿Ya, Nelly? Yo creo que ya esto está. ¿Ya? ¿Qué? ¿Lo vas a probar? Ese es el bizcocho, pruébalo a ver si sabe. ¿Prueba? Ven, menéalo. Ya, menéalo. Menéalo, vamos a echarlo en el molde. Uy, qué revolquero hay aquí. Oh my god. Ajá. Sí, lo vamos a echar aquí, pero ella lo va a echar. Ahora. ¿Qué Ahora. dijo? ¿Qué dijo? Ahora. Lo parte. Ahora. Ok, lo echamos ahora. ¡No era eso! ¡No! ¿Y qué era? ¿Limpiaste de la camisa? ¡La lavamos! ¡Límpiate de la camisa! ¡Lo limpiamos! ¡Limpiate! No, así. Ya. Dime qué es lo que ella quiere. Esto. Ahí. No. Ahí. A echarlo ahí. Ajá, ¿y qué pasó? Pero yo creo que todavía le falta algo. Está como wow. Harina. No. Olvídate, vamos a echarlo así. Vamos a ver. ¿Dónde? Échalo. ¡Ay! Perdón. Ahí, allá. Ahí, ahí. Échalo. Ahí. Ahí, perfecto. Ahora vamos a echarlo en el horno. A ver cómo nos queda esto. Hay que prender el horno y ponerlo. Vamos a ver cómo nos queda esta torta. Así que vamos a ponerla en el horno y volvemos. Bueno, familia, ya hicimos, ya está la torta, el bizcocho, como les quieran decir. Ahora vamos a ponerla en este plato para rellenarla, decorarla con chispitas, con este frosting de vainilla que tiene chispitas y chispitas por acá. Así que vamos. Tienes que virar el molde para que el bizcocho caiga en el plato. ¿Ok? Ya está frío, no está caliente. Pon las manos ahí. Ahora, ponlo. ¿Dónde está El plato ahí está abajo. Míralo. ¿Lo vieron? Sí, míralo. Oh my god. Estamos bajitos. Vamos a tratar de virarlo. Ya lo pusimos en el plato. Tienes que decorarlo con esto. Estos son chispitas. Y frosting de vainilla. ¿Qué? ¿Cómo se abre? ¿Qué? Aquí está la chispita. ¿Funciona esto? Ah, ya. ¿Así? Aquí. Qué rico huele. ¿Qué? ¿Cómo lo hago?
No, que ella lo haga solita. ¿Así? ¿Qué dijo? No Así, así. Pero échale más, ¿cuánto te costó? Ay. ¡Qué rico! Ok, aquí. Ah, ponlo. Abajo, abajo. No, no, no. Del otro lado, míralo. Ahí, perfecto. Ahí. ¿Qué tú? ¿Qué? ¿Uno qué? ¿Qué? Mira, no, en el plato no, ahí. ¿Qué? Echarle el pote. Uno. ¿Qué? La cuchara. Uno. Echarle. Sí. Todavía le queda aquí. Tienes que regarlo por todos lados ahí. No lo puedes comer. ¿Qué dijo ella? ¿Qué? Melanie siempre se embarra. No, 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 no. No. ¿Está rico? ¿Te gusta? ¿A qué sabe? ¿Te gusta? Arréglate esto. Si tú ¿Sabes? quieres comer de eso, no puedes ahora. Mira, No. pero vas a seguir en el mismo lado. Ajá. Échale más. Échale. Échale. Mucho por acá. Ahí. Justamente ahí. Ajá. Todavía le falta más. Yo creo que aquí está bien o le echamos más. Por este lado no tiene. ¿Cuál? Por acá. Por ahí. ¿Yo qué? ¿Qué? ¿Qué? A echarle. Le echamos ahora. Vamos a echarle. Vamos a ayudarla, porque si no comemos mañana el pastel. ¡Báilalo, Rocky! No. No, espérate. Báilalo, Rocky. Así está bien. Listo. Para que lo baile. ¿Qué dijo? ¿Qué dijo ella? ¿Está rico? ¿Te gusta? ¿A qué sabe? No sé, pero en la cajita de ¿A qué le jengibre, sabe? la ¿A ca- chispita? ¿Que te sabe a chispita? What? No, no dijo eso. La No, ca- tú no, la ca- ella es la que lo va a echar. ¿Dónde está? ¿Dónde está? No entiendo. No entiendo. Pero mami. ¿Qué? ¿Dónde está? Ahora, echarle chispita. Yo abro esta, hay que echarle de esa. Ponlas aquí. Ahora, René, échale chispita. Allá, al frente, al frente. No, ese es el... ¡Ay! Ese es el cuchillo. Viste, estás embarrando los dedos. Las chispitas están ahí. Ah. ¿Ya está abierto? Sí, ya está abierto. ¿En dónde quiero? Échale. Ahí. Ahí, pero adentro, adentro. ¡Ay, se está derramando todo! ¡La mano no! Échale, para el frente, para el frente. Ay, ¡Siento que se está cayendo! échale, échale más. Mucho, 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 mucho. ¡Se está cayendo! Aquí. ¡Ay, se cayó la cuchara! ¡Qué revolú!
Aquí. Y por acá. Y por acá, y por acá, y por acá, y por acá. ¡Listo! ¡Ay, qué embarre! Van a venir las hormigas. Ahora vamos a echarle de estas. Si las puedo abrir, ¿verdad? Ahí. No veo nada. Vamos a estas. Aquí. De a poquito. Ajá. Pero ahí de frente. Arriba. Uy, te vas a embarrar. De a poquito. Para todos lados. Pero no está. No estás echando nada. Ay. Echa. Echa. No, acá, todo en el mismo lado, no. Ahí, así. Ah, ok. Listo. ¿Ya? Una mano grasosa. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Melanie no puede comer esto. ¿Qué quiere ella? Nada. ¿No qué? Nada. Melanie, me estoy comiendo la chispita y le ofrezco a Melanie, pero Melanie no puede abrir la boca. Pobre. Melanie, la chispita. ¿Te gustan? ¿Te gustan? ¿A qué saben? Nada. ¿A qué saben? Nada. ¿Qué dijo ella? ¿No qué? ¿No le gustan? Nada. ¿No le gustan? No. ¿No le gustan? Sí me gustan. ¿Sí te gustan? Pero no sabe a nada. ¿Le gustan? Ok. Ok. Entonces, ahora Melanie no puede comer. Te ayudo. ¿Qué tú quieres? ¿Qué ella quiere? Limpiame la mano. ¿Qué? Yo. ¿Qué? El molde. Mezclarlo. ¿Y el qué? Mis manos. ¿Yo? ¿Tú? Yo. Manos. Crema. ¡No! No. Que me mano. Que ella quiere en la cara. ¡No! ¿Y qué? ¿Por qué hace así? ¿Sí? Mis manos. Ok. Ven. Vamos a cerrar este. Cierra este, Ranely. Tienes que cerrar este, coloca el pastel que está ahí. Ok. Bueno, falta picarlo. Tienes que. No puedes. No puedes. Tienes la boca sellada. Aquí está el cuchillo. Y el pastel está aquí enfrente. ¿Ahí? Sí. Pero tienes que tocar con la otra mano. Y. No. Así. Esta esquinita. Sí, ahí. No. Ya. Ahora Otro lado. vamos a ver qué tal quedó esto. ¿Estás probando? Stop. En la que lo picó, que lo pruebe. No. Abre la boca. Está caliente todavía. Y todavía le faltaba. Bueno, Melanie lo va a probar, pruébalo. Vamos a ver si a Melanie le gustó. Porque se ve riquísimo, se ve como estuviera mojadito por dentro, pues típico de este pastel de cumpleaños que a veces es mojadito, esponjosito. ¿Te gusta? Está rico, Nelly. Está muy rico. Sí, pero es que se ve bonito todo. Pero adentro es como esponjosito. Como mojadito. Bueno, familia, espero que les haya gustado este video. Esto fue todo por hoy. Espero que nos dejen sus likes, nos comenten en los comentarios qué otra idea
les gustaría ver que nosotros realicemos. Nosotros siempre estamos leyendo los comentarios. Recuerda, suscríbete, dale like y dale a la campanita para que te notifique cuando subamos otro video o cuando hagamos en vivo. Pero también recuerda comentar para mandarte saludos en nuestro próximo videito. Y vamos a mandarle saluditos a Isayana Yarelis, a Dayana Cedero, Cedeño, a Ami Araya, a Chimuelo 999, a Pikachu y a Esmeralda, que ayer estuvo compartiendo con nosotras en nuestro en vivo. Así que suscríbete, dale like y dale a la campanita para mandarte saludos como a ellos. Así que no te los pierdas. Bye.